Tabwera kuno ku Amazing Bee Farms kuti tidzadye guava, pamene kuti guwawa. Project yathu ya lero ndi imeneyi. Atipanga challenge kuti kodi ngamalize beseni la guava? Ife tayankha kuti kumeneko ndiye kudya kwathu. Timadya guava, kuyamba kudya guava, kudzadya sima, kenako kudzamaliziranso guava. Takulandirani program ya Cruise 5 kuchokera kuno ku Amazing Bee Farms. Famu ino ili ku Bunda cha kumulale, moti tikuyankhula pano paseli apo ndi pamene pali chipatala chachikulu chachikatolika cha Mlale. Kuponya guava uyuyu akhoza kukafika pa denga la chipatala kumeneko. Masina bweza chipatala. Tabwera pano tidzacheze ndi Clara Kamlomo amene ndi amene anayambitsa famu ino ya Amazing Bee Farms. Ndakulandira program ya Cruise 5. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri chifukwa cha guava. Tiye Ndipo naye. Challenge accepted. Challenge ya guava accepted. Tione ngati mutalera. Sikuzona alimo mungati koma haya, koma tikwanitsa ntchito imeneyi. B Amazing Bee Farms. B wake wa njuchi kapena B wongokhala letter B? Amene ndi B wa letter B. Ndiye B akuchokera pati, popeza inu ndi Clara, osati Amazing C Farms? Ambiri damafunsa. Ya, inenso ndafunsa nawo. Yeah, the B amene ali mu Amazing Bee Farm amatanthauza blessings. Oh, Amazing Blessings. Amazing Blessings Farm. Okay. So Blessings anali mwana wanga, koma unfortunately amene anatisiya. Pepa. So idea ya famu inali yonena kuti ndipange create choti tizichita chizitipezetsa ndrama pofuna kuongolera tsogolo la mwana ameneyi. So naonabe kunena kuti ngakhale sali ndi ife, it should still remain like that as ulemu wapadera. Kupereka ulemu kwa mwanayo. Yes. Yes. Ndithu. Kuti ngakhale munthu, ngakhale amene anabweretsa loto wapita, koma loto lisafe. Loto yayi. lisafe, loto lipitirire. So tabwera kuno ku Amazing Bee Farms kuti timve zambiri za malo ano komanso za ulimi umene ukuchitika kuno. Ndiye masiku ano anthu ambiri amangoti farm, or even ifenso tili nayo farm, 1 acre. Anthu ati ndikupita ku farm. It's a farm. It is fashionable masiku ano, ndili ndi farm, ndikupita ku farm. Koma tikufuna anthu amvetse kuti tikamati ku farm kuno, tabwera kuno ndi ku farm, kuti malo ano ndi akulu bwanji mukayerekeza ndi madera ena amene anthu amakhala nawo? Malo anowa, we are closely getting to 10 acres now. 9 point something if you measure. Yes. Ndipo pakuchitika ulimi wanji panopo? Pano pakuchitika zinthu zosiyanasiyana. Timapanga ulimi wa horticulture, ma horticultural crops, zinthu ngati karoti, green pepper, tomato, anyezi. Horticulture ndi zamasamba ine? Horticulture ndi tizinthu tamasamba masamba timeneti. Komanso tikupanga ulimi wa nthochi. Timapanganso ulimi wa chimanga, mtedza, komanso ziweto, nkhumba ndi nkhuku zalokolo. Tilinso ndi nsomba malo omwe ano. Koma mwewala ulimi umodzi Cha. Wa guava amene tabwerera kuno kuti tidye komanso tikaule, osati masewera. Ndi zambiri, ndo mzoti tili ndi guava, Guava. tili ndi nzimbe. Mumanena kuti koseku kuli guava uku? Koseku kuli magwava. Akungodziolera guava? Ayi, sitioletsa. Simuoletsa? Sitioletsa, eh. Timagulisa, nanga si entrepreneurship? Ndimene tifuna timvetu kuno akuti palibe chimene chimatayidwa ndi mphungu satayatenga, kalikonse kamene kamatsika mutengo kagwiritsidwe ntchito kuti katulutse ndalama. Clara Kamulomo ndiye mwini wake wa malo ino amene anayambitsa famu, kuganiza kuti I think ineyo ndipange zimenezi. Kumudzi ndikuti, Clara? Ku Ntchisi. Kuntchisi. Malomo. Tiye Chiloko. Kubadwa ndi kukulira komweko kapena mwakulira moyenda momwemo? Ayi, ife tabadwa ndi kukulira mulilonge muno. Okay, chabwino. Kuchilinde uko. Ah, chabwino. That's where I've spent most of my years. Okay, chabwino. Ndithu. Timva zambiri za Clara komanso za ulimi wake, koma naona kuti tisanalowe mkati kwambiri komanso guava woyamba ndisanamalize, tichite kaye nyimbo. Nyimbo umamvera, Clara? Kwa basi. Za mtundu wanji? Ukuona ndi wachinyamata ndithu. Kwambiri. Ndi madingdo mumapanga zomangolozaloza chonchi nyimbo zake kapena za nomo? Ah, I think ndimamvera nyimbo iliyonse, koma ikhale yabwino imene ikubeba nthawi imeneyo, ngati Tatiuza ya imene gospel. Tatisankhira nyimbo yamba tione taste yako ya Yoyambira music. ikhale ya Grace Chinga. Yeah. Nyimbo yamba ikhale ya Grace Chinga, Udzayimba Nyimbo. Akutero, akuti Udzayimba Nyimbo. Ukudya guava iwe kudabwa kuti koma ndinede mwe uja amene ndikudya Ambuye atakudalitsa. Ambuye atakudalitsa, chindalitso chachikulu kwambiri. Grace Chinga, Udzayimba Nyimbo. Guava woyamba down. Tili pa guava namba 2. Nanena kale kuti kuno sinabwere kudzacheza iyayi, ndabwerera za ntchito. Boma landituma kuno kuti ndidzaliyimire, ndipo zina mwa zimene ndabwerera kuno ndi zimenezi. Unapita ku sukulu? Yes. Sukulu yanji? Napanga horticulture ku Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources, NRC. Ah, kodi mupanga zinthu za ku sukulu ndithu ere zoti munaloya mkalasi? Yeah. First time kumpeza munthu woti akupanga zimene anapangira uje mama kaza ulimizi. Anthu amati, "Ayi, napanga zakuti, koma pano ndifuna ndipanga za ulimizi." Chifukwa I think basi anthu ambiri tikapita ku sukulu, maganizo amene timakhala nawo ndoti ndikakhale mu office ine white collar. Zimene white anthu collar ambiri job. timaganiza. Komabe nawo noti I think zimene atiphunzitsa sukuluzi ndi skill yapamwamba kwambiri yoti ikhoza kusintha moyo wako, so naganiza kuti tizipanga zimene tinapanga mklasi zija. Kodi pepani, sichipongwe, koma zolima zimachitapiraso sukulu, zo kulima kabichi, kulima karoti, anthu amalima atu mmadimba atu amalima bwinobwino. Kwambiri. Ndi maphunzira chani kuti ali kale timapalira chonchi? Ayi, ku sukulu amaphunzitsa zambiri zoposaso pamenepo. Kasukulu kamafunikako. Ukhoza kupita like university mmene tinapitira ife, oro ukhoza kubwera pa famu ngati pano kuzangophunzira. Onsewo ndi masukulu koma osiyanasiyana. Kuphunzira luntha limenelo limene alikhalepo ndithu zimakuongolera munjira, mu direction yonoti zinthu ziyenda bwino. That's why you find kuti mudzi muli alimi ena amalima kwambiri, amadzuka 4 koloko, amalawirira, they are working, koma moyo sukusintha. So ku sukulu umakaphunzira zosiyanasiyana. Ukhoza ukaphunzira kupanga manage ndalama. Ukalima ukapeza ndalama, umazigwira bwanji? Because wakhala kuti palibe kasukulu kena kake pang'ono, umapeza zoti munthu kungota ungosokoneza zinthu, yes. So iweyo unapita pa NRC, unakapanga zako za horticulture, kumaliza, unayamba ulimi immediately kapena unayamba wapanga zina ndi zina? Nangokhala chaka chimodzi chokha pakhomo. Pamene naona kuti ine I think ndiyene anditani, ndiyambepo ntchito imeneyi. Ndithu sinakhalitse. Of course I understand kuti munaphunzira izizi ku sukulu, komabe alipo anthu ambiri onena kuti anapita ku sukulu, anakachita za ulimi, anali pa LUANAR, ena anali pa NRC ndi masukulu ena, komano atamaliza amapeza kuti malo moti akambe za ulimi zija, amayamba kusakasaka ntchito m'maofesi. Chimene chinakulimbitsa mtima iweyo ndi chani kuti, okay, ndaphunzira izi ndipo ine ndikulowa pa ground, ndikufuna ndikachite za ulimi zimene ndinaphunzira, ndinapitirira ku sukulu? Muli ma opportunities mu farming. Muli ma opportunities onena kuti achinyamata sitikuwatenga, and especially ife amene taphunzira za ulimi tikuyenera kupanga kuchigwira chimene chija chikutodi ndichitani, ndichigwiritse ntchito. So ndimaona ma opportunities amene ali memu jamuti, ndi chifukwa chani Malawi timapanga import zinthu kuchoka kunja kumabwera kunoku, yeti dothi lathu ndi labwino, mvula timalandira mvula yabwino? Sizilephera inde mavuto, mvula yathu imakhala yabwino, weather yathu ndi yabwino, land, very nice land, koma we are not making use of it. Ndi kusowa kwa ntchito kumene it was a motivation. It's a motivation kuti tagwiritsa ntchito chimene chili mulu mwako, because kuli ma graduates ambirimbiri akungoyenda, akusowa chani? Akusowa zintchito. Why don't you create one for yourself and others? Timacheza ndi mzanga wina wake, nkhani ya madzi ndi ma resources zimene wanenayi, ndi amandiuza kuti, ineyo ase ndaona kuti madziwa, mvulayi ndi mdalitso. Ndiye ndimati, kutanthauza chani? Ndi akuti, okay, anayesera iyeyo kuchita ulimi wanthirira, kugwiritsa ntchito mapampu, ayi ka irrigation farming ndithu, makanalo ndi zina zotero, koma atawerengetsera cost yopopa madzi kuchokera ku mtsinje kuwapititsa Fika ku mtunda kuja. kuti ayambe kutsetsereka, network imeneyo inali ndalama zambiri. Ndi ndalama amagwiritsa zambiri. ntchito pampu yogwiritsa ntchito mafuta. Ndi amene kuti uganize ndalama zimene tawononga kuti tipope madzi, tithirire kafamu kongokhala mwina cha some 4 acres. Now to think kuti pamafika nthawi inake yoti madzi amangobwera okha. Okha. You don't spend a penny. No. You don't spend inacho, sukayika kanalo kuti ayi madzi Ayi, aziwa ayi. Okha. Okha amangothirira kuti gwiritsani ntchito madzi ndi amenewo ndagwetsa ineyo. Akuti umenewo ndiye mdalitso, ndipo Basi. ndikugwirizana ndi zimene unenazi kuti ma opportunities ndi ambirimbiri, zinthu zaulere ndi zambirimbiri, koma sitikuzigwiritsa ntchito. Sitikuzigwiritsa ntchito bwinobwino. Ndiye unalowa bwanji pa ground pamene papa? Unayamba ndi chani? Chifukwa you have to have somewhere to start. Pano tikamba za almost a 10 acre farm tsopano, yawekha iweyo ngati munthu, osati ngati gulu. Mtsikana. Ngati chani, mtsikana wachichepere ngati iweyo, at your age uli ndi 10 acres woti kuloza chala osafika, diso osafika malire ya malo ako ano. Koma you had to start somewhere. Zinayamba bwanji? Ah, si unali ulendo wovuta, ovutabe. Eni mwandifunsa funso labwino. Ife anyamata amene afuna upanga join, funso limakhala limenelo: ndiyambe bwanji, nditani? Poyambira pakuvuta. Poyambira pakuvuta. I think choyambirira ndikudzizindikira iweyo ndiwe ndani, ukuchokera kuti, ufuna udzakhale ndani. If you don't have that vision kuti umafuna udzakhale ndani, sungapange implement chinthu. Umachiona kuwawa. So for me, nditachoka ku skulu, ndinakhala chaka pakhomo. Ndiye ndimaona mavuto amene amachitika pakhomo pacha. Ndikufuna chakuti koma ndilibe. Kuyesa kupempha ka capital sikakupezeka, palibe amene akuta akupereka. But then pakhomo paja panali fridge imangolira, mapeza kuti muli ndiwo ma tray ochepa, kwina kusiku chi space. I was like, "Ah, I think ndikhoza yambomanga freezers." Then apita kusika kuja, change chakumene kuja, nagula mapepala a freezers, mapepala amadzi. Ndikuyamba kumanga madzi. That was ku Area 25. Ndikuzimayika mfriji muja daily, ndikumanyamula madzi anajo makasiya pansewu pa chips ndi ku saluni kwa anzanga wina wake. Madzulo aliwonse makatenga cha ndrama, sizimakhala ndrama zambiri, makhala 1000 chakuti, business ya madzi, 2000 kwacha basi. Ikachuluka kamatha wiki makhala 5 point chakuti, 6000 kwacha. Ndimapita banki kuchoka ipanga deposit. 5000? 5000 kwacha. Samakufunsani kuti Anandifusa. iwe, tabwera kuno. Anandifusako. Iwe zoona umabwera panzere posepa, ndakuona kuyenda Anandifusako, kunali zimayi simamuyiwala, Violet Makhuwira, zanga kwambiri. Anandifusa kuti, "Kodi iwe umapanga chani?" Because panali nthawi ine ndimakasiya 2000 or 3000 kwacha. "Umapanga chani?" So nditi, "Ah, ndimagulitsa freezers." "Chifukwa chani?" Ta ndikufuna ndizapange zina zake, you see, because I had a vision, chinalipo chimene ndinkafuna kupanga. So if you don't have this vision, ndoti poyambira ulibe, because ulibe direction kuti ufuna upita kutipo. Okay, so nazisunga, ndinapanga zimene zijazi mpaka na chaka chonse, ndalama ichi osayitengako Joab. And ndekuti this my son, ndikunena blessings alipo. So I was looking at that child and kumaganiza kuti I want to build a life for this particular kid. Ndesinaigwiredi mpaka na chaka mmene chimatha chaka cha mene, it was 2016, 900 chakuti 1000. I was like, "Ah, ndilime chani?" Mtedza. Nafunsa mzanga amene amagwira ntchito kufodya kwa Kabudula uko kuti andipezere malo. Andipezera 2 acres. Nayuza ma skills anga ku skulu, timati double row. 2 acres ija nayilima double rows, ndoti ndinapeza katundu mwina umafanana fanana ndi 4 acres. Peza kuti ndikukolola mtedza, kubwerera pa khomo, ah, mtedza wambirimbiri, kuyanika kumpanda kuja umaitoso amalo tani odutsa. So ndekha I was like, "Wow, I think izi ndi zimene ine ndiyena ndizitani." Ndizichita. Ndizichita. Zikutheka atu apa. You see, ndalama ija osayidya, nayisunga. The following year, 2017, nayipanga reinvest, kuyilowezaso mfarming muja, ma this time nalima 3 acres, double row-so, ndiyoti tikukakolola zinthu za around za 6 6 acres, acres. Ndimetu tinakulira basi. Kenako nayamba namba kudzifunsa ndekha. Ineyo ku skulu nali mtsikana wodalirika, nali mmodzi mwa atsikana amene amachita bwino mklasi. Naona kuti Zimene zonero ndi foti ndiweyo kapena anthu? Ndizoona. Waliyesera amene kuti ndalowa ine ana inu uzilimbikira ine makhala Makolo athu. Makolo onse makhala number one. Ayi, it was good. Sindimakhala number one, number one. Koma nali munthu woti You are among the top of the class. Yes, ndimakhoza. Ku school amandidalira tima presentation ya kusasaka. Because I remember there was a time kunabwera Joyce Banda. Nasankhidwa ndineyo kala kukalandira president aja, ndikuwafotokozera za famu yako NRC. Ali uyakakwanitsa. So kuthengerawo kunalipo from some time back, yeah. Then naziunika ndekha kuti, ah, nakacheka mamojo anga nazoti I had a distinction in mushroom production. Umu nakhoza distinction ifayani zizi sindikuta sindikupanga. Mapanga za kusukulu za mkalasi. Ndiyesere. I went back, buku lija tinkatere namba kupanga, then umajambula tima videos tanga nkumayika pa WhatsApp. Then, ah, ndikufuna ndiyambe kuphunzitsa anthu, olo anthu okha mafusa, "Iwo opanga bwanji kulima bowa ku nyumba October, bowa wa fresh?" So I was like, "Yeah, zikutani, zikutheka basi." People were interested in Bowa kulima kunyumba? Yes. Azini nyumba yoti yabwinobwino yoti kanyumba kabwinobwino ka structure. Kulima mobowa? Yes. Bowa omwe timadyawo? Yes. Kukolola anthu kumadya kuti udya bowa pano? Eh. Osati wakumunda? Wabwino, so kongo lopanda mjinga, wabwino. So people started becoming interested. Then napeza zoti napanga develop ka content kapa WhatsApp. Ndikuwayitana anthu, "Bwerani phunzire ma trainings." Anthu ndikuyamba kulipira, aungondona pa WhatsApp. Asanalipira anthu ambiri anakayikira, "Online school, online, zabodza zimene." Ena somebody literally wrote mmene mujawa, "Atibera uyu wakuba." Somebody wrote that and I was only asking for 2500 kwacha by that time. Ndalamabe ufuna kundibera iwe. Koma a few people anandipanga trust. Nditaphunzitsa amene aja analima, ndikupeza kuti anatulutsa ma results. Ma results aja anakapanga post pa Facebook. That was it. That was it. Eh? Anthu anadziwa. Klala klala, ma WhatsApp group, ma pages apa Facebook, azimayi otakataka. That group really helped me. Azimayi anayamba join ma trainings basitu. Ine inu ndachoka mapita ku banki ukayika ka 2000 2,000 kwacha, pano pa ayi ndithu. Kuchoka 25 Kampuni. Kabundle kapakati. Kabundle kamene kabwanji. Wadziona kuti moyo uja watani? Wamba kusintha. Wasintha. Koma the same vision imandipangabe guide. Yeah, kuti Aklala apasipo opanga manyado. Inu sina ama training iyayi. Inu mukwena opanga zinthu pa ground. Mwina opanga zinthu pa ground, ndi musapupulume kugula Brazilian. Musapupulume kupita ku holiday. Reinvest. Kena kumene ambonotoke ndi ambogula malo. Basitu. Waneka kutulusaso matraining ama trainings, anthu bwerani, anthu ambirimbiri. Ndalama zija akandipasa malo ena, malo ena. There are people who even wondered some years back kuti wewe ndalama umatani nazo, because I had nothing to show. Sumuoneka kuti munthu ukusintha. Samadziwa kugula malo. Komere ndimagula malo. Iwe pe. Pe. Kulowa town muja masingati kape pamene. Ngati kape wapasi. Iwe ndamo mapanga. Manje uyu ndiye kunali majuku nthawi imeneyo. Majuku, Ale so madeniyo. kula kajuku ali chonchi. Ifo sagula. The vision. It was land first. Basitu mapanga pang'ono pang'ono, then the TV started coming. Basitu on newspaper, radio stations, anthu ndikumabwera, ndikumaona kuti business chipanga grow, ndikupanga move from mushroom production yokha, basi tinthochi, nkhumba, tiyese ichi, tiyese ichi, diversification. Ndasiya kumva zimene mukunenazo. Gwafa. Akukoma kwambiri. Mwinanga. Ndipatseni mpata kuti ndimvere ululu wa gwafa. Tiyike nyimbo number 2 mprogram ya Cruise 5, kucheza ndi Clara Kamlomo wa Amazing Bee Farms. Nyimbo number 2 ikanyimbo yanji? Yeah, nyimbo number 2 ikhale Jacqueline Carr. You're Bigger. You're Bigger. You're bigger than chani? What is bigger than what? Not me. God is bigger than all my experiences, the problems I've been in. Everything I have, God is bigger. Akutero awa akulemekeza Mulungu chifukwa cha famu yawo. Ine ndikulemekeza Mulungu chifukwa cha gwafa uyu. Program ya Cruise 5 ikupitirira kuno ku Amazing Bee Farms kubunda kulilongwe. Ino ndi Cruise 5 ndipo kuno ndi ku Amazing Bee Farms. Tikucheza ndi Clara Kamlomo komanso tikudya gwafa, ndipo ntchito imene ikuyenda kwambiri imene ndikuonera pakati pa kucheza ndi Clara komanso kudya gwafa, imene ikuyenda bwino kwambiri ndi imene iyi Hafu. Yodya gwafa. Magwetsa. Project ikuyenda, the results are there for you to see. Zikutheka kwambiri. Osadandaula kuti kwada achakaza gwafa iseyo mukadya choncho amavuta gwafa kala iso tili ndi style yake, tili ndi style yake yakachera ocheni. Kodi Clara, zimene timaphunzira ku school kuja, ku agriculture kuja, ndizoonadi zimathekadi on the ground? Oh, basi. Pamene pake umadzakhala ndi ka feeling kuti ah, koma izizi ndi it's theory, I mean, it's theory. Hayayi kalimidwe ka izi chani chani, and that is maybe chifukwa choti anthu akapanga meja samabwera pa ground kumapanga ano zenizeni. That's what makes people believe kuti zimene ziyazo timangophunzira kuti tilembe mayeso, tikhoze, tipeze degree, tipeze diploma, tikayambe kusaka ntchito. But what you're telling us is kuti zimene mumaphunzira ku school utadzaziyesera pa ground zinathekadi. Yes. So zaku school di zambiri is theory. Ku school mapanga kwambiri theory. Practical sikhala, and I think ndi mwayiso kuti mwina tiyankhule kwa masukulu athu. Practical ije zikhala yambiri Yeni yeni. yokwanira kuti munthu akachoka akhala mulimi. Normally we focus on theory and akaphunzira basi ndilembe mayeso, ndikhonze ineyo, ndizipita. Zimene zimapeza kuti munthu akabwera pa ground zinthu zikuvuta. So zaku sukulu zija ndizoona ndipo muli chuma mmene muja mucho tikhoza kuchigwiritsa ntchito, koma ukabweranso wekha ku ground kuno uyikenso mtima ufunanso kudziphunzitsa, because I've got my friends oti mwina nayi class imodzi, panopa ndi ma students anga. Amalipira ma trainings. Ah, koma mumaphunzira limodzi zinthu mkalasi. Nanga zinaenda panga develop experience ina experience, ya background. So zimene ndimayankhula ine ndizo zindichitikira daily. Ndinayesera apa zimatere, apa timapaka. Izi sizitheka, izi zimatheka. So nakufunsa kumambira kuja ulimi umene ukuchita panopo, and unanena zinthu zosiyanasiyana. Utangotikumbutsa kuti utayamba no kupeza malo ano, kuyamba kugula an acre, so unangogula 10 acres tsiku Ayi. limodzi? Ayi. You started an acre at a time. An acre. Amabwera anthu kunditsatsa half acre, ndimangopanga focus mmalire. Na munthu angobwera ndigulisa malo, ndi malo ndogundizana ndi yanga, malipira ye makhala 1 acre, ka half acre, ka quarter acre, mizere kumene amabwera anthu, tigule amangoti koni timizere mizere mizere 6, ndikufuna chimanga chodya lerolo. Kugula iwe pamene. Kugula. That's how farm mmene inakulira. So kulima panopo kapena ulimi wa panopo, munayamba ndi ulimi wachani? Pamalo takhala pano? Pamalo apa. Pamalo pakhala pano chinali kwambiri mbatatesi ndi chimanga. Koma panopo mukunena kuti mukupanga, ndaona makola ankhumba apa. Yes, pano tinaonjezera, tili ndi nkhumba zimenezi, ma large whites, ndi ma tristers, ma crossbreeds. Pano tili ndi nthochi imene mukuonera kutsogolo kwathuku. Timalima zinthu zakudimba zosiyanasiyana, tomato, anyezi, karoti, green pepper, as a spirit leads. Lero tifuna tidzale. Ambuye mutandiyankhulani, koma kuti ayi, karoti iwe, ulendo kudimba ukadzala karoti, ayi, chomoliya uyo akadzala chomoliya. Yeah. It depends with the market anyway. Market ikufuna chani, so timadzala. I think pamene popo mwakhala ngati mwandidulira kutsogolo, fana mafuna ndifunse kuti ena akhozonena kuti koma mayiwo inde ulimi wakuchita, koma achulukitsa zochita. Akupanga china chilichonse, sizingakusokoneze? Zili ndi kuipa kwake, zilinso ndi ubwino wake, ndipo that's true, anthu ayenera kusamala. Sometimes umapeza kuti ukulima zinthu zambirimbiri, just look busy. Ii, Clara uja amatha chilichonse amatha, koma ukakhala kuti wauchulutsadi zinthu, pena pake sizimayenda, because it's like you have got too many things to look at, too much planning to do, but zinthu tambirimbiri mbwe. So focusing on a few things ndi zabwino kwambiri. Apo I was just listing the things that we do or the things that we are capable of doing. Komano what we do per year, timakhala ndi crop kuti chaka chino tifuna tipange chani. So we decide kuti okay, tifuna tilime anyezi wambiri, ndekuti muyika kaya ma acres ka ndi 5, muyikepo anyezi. Anyezi. Ngati chaka chino chinthawi ya mvula, malo akulu chatenga ndi chimanga, chifukwa cha mmene zinthu zilili, chimanga chikusowa, fetereza anavuta, so malo akulu mukapeza kuti tayika cha Chimanga. Tayika chimanga. So we are able to grow ma crops onse aja, koma depending ndi mmene sika ulili, timaona kuti chichuluke ndi chiti. So normally mudzapeza zokuti nthochi zili there because they are permanent. Nkhumba, they will always be there. Kena koma makhala no a certain main crop, kuti panopa tifuna tipangiza chimanga, so we do chimanga. Panopa tifuna tipangiza tomato, wavuta, let's do tomato. Tinato makhala nope kuti nanga pa famu, nanga achakhaza akabwera afuna adyeko gwafa, ampeze. Yes. Zongomwaza mwazako apa ndi Patali, apo. patali, yes. Koma makhala ndi chinthu china imene mupanga focus on. Focus. Koma at the same time also, izizo zo mixa zinthu ndi zabwino. It's called diversification. Pena china chikavuta, umapulumukira kuti umapulumukira uko. You never know, mwina mvula ibwera, iwononga chimanga, ndoti ndipulumukira nkhumba, ndigulitsa ana nkhumba, life will continue. Will continue. Koma if you have one thing, chinthu chimodzi chikangonongeka, you are doomed. Now tibwere ku iweyo ngati munthu. Nkhani ya ulimi iyi, mwina chifukwa choti mmene takulira tikuchita ulimi wathu, anthu asamakhala nayo, simakhala yachikoka kwambiri kwa anthu, chifukwa anthu amati akaganiza kungonena kuti mulimi, olo iweyo ulemba kuti farmer, pama umakhala walingalira kaye kawiri katatu kuti koma ndilembedi kuti Ine occupation ndimanyadira yanga koma. Farmer, chifukwa anthu akangoti, ukangoti farmer kwa Mmalawi, chithunzi makhala kuti chabwera kale ndi cha munthu woti ali dirty, wakwinyira trauza, Akuluakulu. akuponda kudimba kuja, azibambo oti, so it's not very appealing. And that's why I was surprised kuti iweyo utangomaliza school ku college, kungokhala chaka hustling chaka chimodzi, you decided to go into real farming, osati kuti ayi, ndikayendetse famu ya ankolo anga kapena ndikakhala farm manager amene pake, koma ndithu kumachita zozo. Now tell me, experience yako yakhala yotani kukhala wachichepere mtsikana, koma oti ukuchita ulimi weniweni on the ground? It's been both. It's been challenging. Maso zakhala zili zopatsa chidwi kwambiri kwa anthu achinyamata ena. Challenging in a sense kuti kalekale, mwina panopa because ka pa Facebook patukhanga tikuchita kwabwino, ma numbers akubwera ndi anthu amandiziwa, so they know kuti she will deliver, okay? Koma kalekale umakhala ukayikiridwa, ah, uyu ati ndi mulimi, atuti akungonena, eh. Nde mwina ndi business idea, anthu ena ake samandimvera. Ineyo ndi idea, ndifuna pange chakuti sangapange, which is a challenge. Ndikupita ku ma supermarkets aja, ndikufuna nsika, ndikhoza olima ichi, ndipanga supply. Ah, basi angonthawathawa chifukwa kuti ndioneka kuti Amaona ngati utuzi kalima And I kuseri kwa started bafa. yeah, when I was really young, 20 something. Ameneyu angonena, takuoneni mmene kaonekeramo. Ndiye ndapita mtawuni muja, wachena munthu ndi mtawuni kamene kaka kangalime? Angalime ameneyo? So it was really challenging. Azikalima ndani? Ayi, ine ndizikamene ali. Ah, yeah, be serious. Ndiye ma opportunities ena anatithawa chifukwa cha msinkhu umene alili, being kantsikana, being unapita ku school, because the expectation is ngati ukulima ndoti sunaphunzire, ndi wokalamba, ndikuti ndi wovutikitsitsa, zinthu zangati zene. So it was challenging. At the same time, being wachichepere ndikumapanganso ulimi, ndiona kuti zachenja, zasintha mindset ya anthu ambiri. Yes, anthu ambiri panopa they are challenging me, young girls, young men: "Inenso I'm going into farming because of you. I've got messages: I've started farming because of you, Clara, because zapasa chidwi kuti wachinyamata akhoza kupanga ulimi, akhoza kuti ndimatuwa ine achakhasa kuda." Kuyera fa ndinoyera. Ndinoyera ndi kwambiri. Mumada ndithu kuda mmatope. Ndimada kwambiri. Eh? Kuda kwambiri. Kuyera kose kosaoneka so. Osaonekaso kuthimbirira. Osati ndakalala omwe aja. Waona, so it has encouraged people kuti you can go into area imene ukufuna, zimene ukufuna, kaya ukhala makaniki, uzidzola oil, koma ukatha ukhoza kusamba ndikuyika brazilian yako, kuyika ma lashes ako, anthu osakuta Osakudziwa, osakuzindikira. So tonse achinyamata. Anthu amaona ngati kuti ukakhala oti ndiwe mlimi ndoti uziyenda ndi khasu papewa olo kupita kwina mtawuni muja. Kulikonse hayi. Ndikapita Shovelo mtawuni ili apa. Ndikapita mtawuni ndikatamba Anthu ifamu, sangakudziwe tu. Amakana, amakana. Andi ne mulimi. Ndoti Ayi, iwe awasa. tanena zenizeni. Ngati upanga zoseka. Imagine paka ndimene kuti nditulutse ka iPhone. Zithunzi This is zanga my ndi page. Tandionani ndili kudimba apa. Leo, ah, wow. Tipatse namba yako. Naona pena pange ucheni. Green paper unaichapulisa green paper zitini zambiri. Yes, ama timatulutsa mdimba mmene. So still on issue ya achinyamata kulowa mu zinthu ngati zimene zizi, ulimi. You see kuti mmene kunenera mu social media masiku ano, moyo uli pa social media, pa Facebook, ma Instagram, ma Twitter, machani, and iweyo umaonekapo kuoneka kuti, ah, Clara munthu ndi mulimi, koma upeze kuti ali pa Facebook. Ifefe tikaganiza za ulimi oke zoti sungakhaze nthawi za Facebook kuti Facebook so Ah, it's just a matter of kugawa nthawi. The vuto ndilonena kuti tikakhala pa social media, anthu aona ngati ali samakazewerapo. For me, my office is Facebook. My Oh, ndi office. Office pamene paja. Facebook and WhatsApp. Ponyapo zinthu. Ponya Sharing zinthu, anthu ideas, aziona. anthu azidziwa. Share ideas, post your business. That's where our customers are coming from. Mwakuona kuno ndikutali, away from town. How do you think I connect ine ndi town muja ma business? Online. Facebook. So ndi nthawi yoti tiyenera tichilandire chimene chijachi, technology, kuyigwiritsa ntchito. Post important things, things that are going to change your life. And imene unanena muchaso kuti chiyambi chako anali ma training omwewo, so unagwiritsa ntchito ma Facebook omwewo, Yes, ma WhatsApp ma Facebook omwewo ndi pamene anthu ma WhatsApp. Amangosewererapo basi, ayi, tanditumizira kachithunzi kajaka, ndikufuna Kachithunzi kajaka, kajaka. ka video kajaka kachuka kaja. Kuyambana, kutukwanana, kugwiritsa ntchito Facebook, kupangana shame. Yeah, we can use it better. Akuterotu Clara Kamlomo, mlendo wathu walero mpulogalamu imeneyo ya Cruise 5, kutipatsa gwafa wozula mtima kwambiri. Gwafa uyu ndiwokoma kwambiri, anthu akangona ngati ungosinjira, koma ndi gwafa wokoma kwambiri. Koma anthu amene kuti zinthu ngati izi nthawi zambiri zimaonongeka chifukwa choti zimakhala ndi ma season ochina ndi zimangochuluka nthawi imodzi osapanga. Ndifaka nthawi kuti amene tiyambe value addition, kumapanga ma juice. Very important. Munambako ngati zimenezo? Yes, tupanga juice, koma amakhala normally mangomwe pakhombo mpano. Koma kwambiri magulisa magwafa. Koma simunapange za commercial, kupanga juice, kupanga Ayi, poti zinthu ndi pang'ono pang'ono, koma that's the direction we're taking. Malo tinagula, that was the first thing. Kenako kutsogola kuti ene atimange, because timapanga so ulimi wa njuchi naye walochula ndi uchi, so tene atimange processing house yabwino, eya, kitchen special for the farm. Tizipanga uchi wathu memo, tizipanga process, so magwafa, ma juices ndi zinthu zina zosiyanasiyana. Zauchizo timva, chifukwa amachita so ulimi wa njuchi kuti aziwe zako uchi, koma uchi wina uli mu gwafa uyu. Ndiye pamene tikumverera ululu wa gwafa uyu, tichite nyimbo number 3 mpulogalamu ya Cruise 5. Kankha Vice Kefa Chimoto. Oh yes, loto lililonse loteka, tikuyamba yoncho kuimba nyimbo ya Skeffa Chimoto, akuti kankha mpakana zitheke. Okay. Cruise 5 yafika pa gwafa number 24 kuno ku Amazing Bee Farms, kucheza ndi Clara. Clara Kamlomo ndi amene anayambitsa farmer. Imene tilipo pano pa fama pano, tili pa fama pano. Anthu amatero. Amati fama. Akamadutsa, mukafika pa fama paja. Eya, pa fama. Koma fama ndi munthu uyoyo, famu ndi kumene amagwira kuntchito. Ndikukuuzani. Ibe kanthu zimenezo, ife chimene tikudziwa ni chakuti tili pa Tafika fama. pa fama. Tafika pa Basi. fama basi, kumva zambiri zokhudzana ndi ulimi osiyanasiyana umene ukuchita. Ulimi wina umene wandipatsa chidwi ndi ulimi wa njuchi, umene ndikuona ngati Amalawi ambiri sanaumvetsetse komanso sanautulukire. Padzana apo nacheza ndi mtsikana wina, Rose Kasunda, amachitanso ulimi omwewo. Rose. Anthu angapo anadzandifunsa, iyayi, tatilumikizani naye. Ndi Rose. Komabe ndikayendayenda sindimaona kuti anthu akuchita. Tatiuza zambiri za ulimi umene umakhala utani, mmatani njuchi kuweta what do you do? Ndi ulimi wabwino. And as Malawi, ndi m'direction amene toyenera tizitenga amenewo, tiyenera tizipanga zinthu zosinthasintha. Ndi ulimi wabwino, sufuna fetereza. Ayi. Koma zokolola zake ndi zodula kobasi, zinthu zopereka ndalama. 1 kg panopa uchi 9000, 10,000 uchi kwacha. simasewera. Mwaona, 1 kg yokhatu, tikakasiyanitsa ndi mbewu zina, mukuona kuti ndi mbewu zina zotchipa kwambiri, komanso mbewu zina they are so evolving kuti ukatulutse iweyo chimanga. Mumapanga chani? Ndi kantchito kapadera. Tatiuzani. So, Ife tikufuna njuchizo zibwere, tibwere ifeyo. Kunjuchi sikuvula kwenikweni. Ndi nkhani yongopeza malo oyika. Kaya mupeza mitengo, kaya mupeza mumanga shed, mukhoza kumangira shed inuyo ndikuyika timing'oma tanu paye paja, ndikuyitana njuchi zija. Koma zofuna bwere ti mankhwala Ah, izi zaufiti. Kuti njuchi zija zibwere. Anapita magana nje. I posted on Facebook a few weeks ago. Amatero ate? Ndopsa. Pamafika beka ufiti. Ayi, sufiti. It's Njuchi science. amwene? No, it's science. Zoti maphunzitsa kuma trainings athu umene kwa Njuchi online. zimangoyika ming'oma ichi. Tiyika ming'oma, then tili ndi zinthu zina zimene timasakaniza. Kutenga ichi, kusakaniza ichi, chimanunkhira chonchi, ndiye chimayitana njuchi. Kulibeko mankhwala. Mesa amati njuchi zija kuti zifike poti zalowa meme njamo zakhala, ndeti mafuka kuti ukhale Ayi. Waika katengo Ukoza kenaka. kungosochera munthu, kuchoka njira ya za umulungu ukalowa njira zolakwika chifukwa kumapanga business. Akalala ali ku Mazambiki. Ayi. Akaleka mankhwala Ayi. oyitanira. Ndithu, zoyitanira njuchi zimapezekanso ku njuchi komweko tikamakolola. So zikakhala amene muja zimamba kupanga. Zikakhala muja zimambomanga zisa, zikamanga sisa basi, zimamboyika muuchi. After 4 to 6 months timapita. So mukaona kuti zimankhala mu mtengo, iwe ngati mlimi uzingoyenda, mwina ndikaoneko ming'oma yanga udili bwinobwino, kodi sana ndibere basi. Kulibe kutenga khasu, kulibe kuthira fetereza, kulibe. Uzangopita tsiku lokolola, ukatsitsa zinthu zija, upanga filter uchi wako, ndalama zambirimbiri. Just like that. Just like that. Ndi midzi imene anthu akhala mutu mukhoza kukhala ming'oma yambirimbiri. Tikhoza panga zambirimbiri, and even nkhalango zathu zija tikhoza zitetezera pogwiritsa ntchito ulimi wa njuchi. Nkhalango aja akudula mitengo aja, ukayika njuchi umene kuja, munthu mtengo sungadule kuti muli njuchi. Komadi, Zimathamangisa. Koma iniyo mmesa mmakakolola uchiwo, mmakolola bwa? Timapita usiku, komanso timavala masuti zodzitetezera. Oti amavala? Yes, timapita Nkutheka usiku ndithu. kuti zisathamangise anthu ena odutsa, komanso tikavala masuti timatha kukolola bwinobwino osalumidwa ndithu. Anthu ena amanena kuti ngati dziko kuti titafika pena pake tikanakhala kuti tikulandira support yokwanira kuchokera kwa anthu amene akuyenera kutipanga support yo. Ndafuna kumva first hand experience kuchokera kwa iweyo ngati mulimi kuti have you received support ina iliyonse, kaya ndi kuboma, kaya ndi kumabungwe, kaya ndi kwa anthu, kaya ndi chani? Chifukwa anthu amene kuti kuthekera tili nako and ife timagwira ntchito molimbika ngati Amalawi, timadzuka mmawa, timatani, mphamvu tili nazo, koma support ndimene imavuta. Support imavuta. I know boma palokha, like ama ma strategies ena ake kuna kuti alimi athandizike, koma sili kwa ineyo ndiona kuti akhuza kupanga be zambiri, sili kufikira wina aliyense. Penanso thandizo lija sili kufikira weniweni oyenererayo kuti alandire thandizo limene lija. Koma boma ndithu ili ndi madongosolo ake amene likuchita, koma kwa ineyo personally sinalandireko thandizo lililonse kuchoka kuboma. Oh. Ah, komana kuti angakuthandize chani? Kuthandiza wake, what would you want kuchokera kuboma? Zambiri. Boma likhoza kupanga set up deliberately mmene ndimasilira ulimi wa fodya mmene umayendera. Afodya ali ndi bungwe lawe, kaya matitama, makampani ambirimbiri. Ali ndi anapanga set up bwinobwino zinthu zawo, amayendera, ali ndi list ya alimi bwinobwino. Mvula ije isanayambe amayenderatu kusankha alimi amene apange nawo zinthu, kuwapatsiratu ngongole nthawi yabwino. Kuma nursery, I've got friends who are working ndi anthu afodya. Kuma nursery kuja, mlimi akapanga sow nursery, afodya amakhala ali pomwepo kuyendera ndi miphututhu yawo. Akachoka pamene paja amabweranso kudzatenga katundu wawo, kapena mlimi amadziwa kopita naye katundu wake. Tikanakhala ndi ma channels amene ajawa ngati government kuyika deliberately kuti tikufuna tilime tomato m'Malawi, alimi a tomato mulipo angati, ma seeds abwino ndi awa, ndalama ndizi, zikachoka apa katunduyu mukaperekera uku, ukuku apanga process tomato sauce, bwezi timakhala ndi ma channel abwinobwino opangira zinthu. But that's when you find kuti anthu amazola alima tomato zili mbali mwa msewu kuli zulu kucha mpaka na 3000 kwacha chi 40 liters cha tomato chichi. Very pathetic. Kusona yukolowera katundu. So boma liyenera kukhala number one kunena kuti tiye tiyike ni chi processing plant cha tomato. Anthu inu limani tomato. Dera Loti lonse kuno tomato muzibweza. Ineyo ndilima molimba mtima, ndikudziwa kuti ndinadzokupa. Saonongeka tomato. Saonongeka. So we are not really asking kunena kuti azitiyendera khomo ndi khomo patipatsa dzindalama. Zinthu ngati zimenezozo ndipo zoti Malawi zatithandiza kwambiri. And kugwirizana nawe zimene unenazo, Clara, ndi zakuti ulimi ndi osiyanasiyana, koma zinthu zina sizichedwa kuonongeka. Guava akangopsa sipanenganso mwinaso 2 3 Basi, days waola, motaya. Mphutsi zayambapo. So I think ndi zinthu zoti ukamalimapo uzikhala uli ndi sure, uli ndi sure sure kuti kuti ndipita kodi nazo zinthu kuti. zimene ndikupangazi zikadzachuluka ndidzapita nazo kutiko. And that is not there tikuyankhula pano. That is not really there. Kunkhani ya value addition kudziko lama sitikuchita bwino kwenikweni. Sitikuchita bwino kwenikweni. Tikuma aliti nawo alangizi amapita mmuzi muja, koma mwina tingophunzitsa production ndikuyithera pomwepo. Izipitirira training imene alangizi athu amapereka, aphunzitsenso processing, value addition. Zikatha value addition, tiphunzitsenso markets and marketing. Alipo anthu ena akamangoopa. People have contacted me, ndi tomato ambiri, sunzo ndipite naye kuti, nyamukani pitani ku shop kwakuti kwakuti, ndikuopa mwina sakandilandira. Alibe information imeneyo, kungoyenda kwatenga alimaja ndikuapitisa ku hotelo kuno ndi ku Golden Peacock Hotel. Chichewaso amayankhula kuno. Tafikani, 1000 ndili ndi tomato, mugulitsane. Ndikuti anthu tikhala kuti tikuwapatsa information yonse yokwanira. Otherwise anthu akungogwira ntchito koma akuswana dzokolowera. Akachitika mwayi akagulitsa m'misikamu, even kagwiritsidwe ntchito ka ndalama samakaziwa. That's why you find that we have got a lot of farmers, koma those people keep on being poor and poorer. Kuli ma gaps amenewa. Olo ndalama akayipeza, mumayitani ndalama, samaziwa. Kuti azipange manage ndalama. Kuti azipange manage. Timangowatukwana, amaononga ndalama, amaononga ndalama. Nzeru, It's a upangiri skill. Upangiri osamaya ndalama. Ndiluso lapadera. Munthu ukakhali munthu wina akadzakhala ndi ndalama amabalalika. Ndizoona. Angoledzera tere mpaka ndalama ija ita. Olo ine ndimabalalika ndikakhala ndi ndalama. Mutu sugwira. Ayi. Umagwidwa shock. Ndiye ndika skill kapadera konoti anthu tene ati aphunzitse ndithu. Koma palinso nkhani itu. Uli nkhani zambiri. Pali nkhani, iwe uli ndi nkhani zambiri kwambiri. Apa kuti Clara Kamulomo, BIM Awards 2023, Best Business Personality. BIM ndiye chani? BIM ndi Business in Detail magazine. Oho. Yes. And anakupatsa award iyi ngati Best Business Personality. Yeah, Best Business Personality. Akuti inende ndi masaka. Hustler pa ground. Venda. Kuthamanga venda. Venda venda wankulu. Wophunzira, venda wankulu. Ine ndi venda. Amaona pa social media zema mangono watsika wewe bwaji. Umapita kwa pawakawaka paja kwakugulisa masamba. Graduate. Kagulisa masamba. Every week timapita kugulisa tomato, anyezi, chani in town. Uvenda umene ubwanja ayi nzikano uyu yofunika kuti mpase ulemu wapadera, ndimene andipasa chani chikhomero nalapanga appreciate kuti ndikugwira ntchito yopambana nkhani ya business. That's interesting. Chifukwa choti anthu ambiri akamaganiza mwina Best Business Personality, akhoza amaganiza munthu woti mwina amagulitsa mwina magalimoto kapena zinthu zina zake, osati munthu woti amagulitsa masamba pa wakawaka kapena tomato chani. Anthu akamaganiza za business, olo kuti unene kuti ndimapanga business, hayi, ndine wa business, anthu amakhala kale ndi chithunzithunzi. Thunzi. Koma chonena kuti munthu ukhoza kutenga guava ndikukagulitsa, kupakira thumba nkukayima naye pansika kupata anthu panga business, sitimayitenga kuti business. Sitimaganizira choncho yayi. Nzoona. Kupatulapo izi, palinso zina ma recognition ena amene walandira kuchokera kwa anthu osiyanasiyana? Iyi alipo ndithu. Eti? Just to mention a few, 2022 nakwezedwa ndege ndithu Eh? ndi SADC. Kubola mtambo. Bola mtambo amwene malere. Eh? Ah, ah, Ali amene milambo chomaona basi. Kone kuti ndikupita tu ine. Iwe. Nakwezedwa ndege ndi Unakafika SADC. mmitambo. Nakafika ku secretariat ya SADC ko kukajambulisa zithunzi pa gate. Iyayi. Hey, so a SADC amafuna representative ku Malawi kuno. Ataona National Youth Council of Malawi, Ministry of Youths, anasakasaka chinyamata, anapeza kuti ndapambana ndine mwe kuja kuti ah, ine I think mafunso athu mwayankha bwino, I think profile yanu ili bwino, inuyo ndi amene tikupemphani kuti mupite kunja umene mukatani, mukayimirira achinyamata anzanu. Moti ndinalandira email, air ticket ndithu ya itadula SADC secretariat kundidulira ticket ya ndege. Iweyo usalipire china chilichonse. Sindinalipire china. Ingonyamula chikwama chako Nanyamula ndi chikwama chimutu chakochi, basi, ulendo pa airport, zonse talongosola kale. Nakwera ndege, nakafikira ku hotelo yabwino, kukatitenga pa airport, kafika kugona ku fika nuku, hotelo yabwino, Rios Hotel. Breakfast amwene. Mwala mwala. Ife kuiwala za Kuti ayi, basi, sindibwereranso kumalawi kuja yayi, kumoyo koma amenewo. Ndeti madya mwemewe kucha mawa, masana, madzulo, mpaka nakubwerako ndithu. Zinali zinthu zosangalatsa kwambiri. Apart from that, mwinanso kuona pamangidwa tower, tili ndi mathanki pamudzi pano odula akuluakulu. Imene ndi recognition from International Labour Organization. Takamba bwino. So a International Labour Organization anali ndi program ya WIL, Work Integrated Learning, maphunzira komanso kumapanga, maphunzira komanso kumapanga practically. So napezanso kuti I was one of the youths. It was the collaboration ya ILO ndi LUANAR NRC campus. So pachinyamataso amene acha nawo ndipezeka kuti ndimachita bwino kwambiri, ndimaonetsa chidwi, mapeza kuti ndimalima, analima organic vegetables. Ataona, anaona kuti ah, uyu akuchita bwino. Then inalinso part ya gulu limene tikulemba buku la organic vegetable production, imene ndi buku imene tiziphunzitsa ku primary ndi ku secondary school, kuti munthu ola akasiya school at standard 6, ndi training imene tizipereka ife kuma primary school, azitha kupita nyumba ndikukatsegula business ya zaulimi, osati umangomujambulisa munthu chiwala, parts of grasshopper. Eti? Tikuonjezeranso Ali zina. Thorax. Thorax. Thorax, chani? Apex kuma leaves. Ayi, zimene ziya zikhalepo. It's important for munthu kuti aziziwa. Then ndi a International Labour Organization tikupanga develop content imene munthu aziphunzira ku primary school. So now that I was taking part kumene kuja, they even included online trainings kumene inenso ndimapeza ndimapanga kale online trainings. Basi, to the extent kuti they saw kuti Clara is fit kunena kuti kumene kutike ku project yathunso. So kutsogoloku ndithu panopa pakhala an entrepreneurship hub ya achinyamata. Achinyamata anazibwera pano kuzaphunzira, sponsored by a ILO ndi mgwirizano umenewo ndi ine. So as a gift kuti zonse ziyende bwino, ndi mmene mwakutibolera borehole mukuona ya it will be a solar driven borehole. Tower ndi imeneyi, mathanki ndi amene wawa. Kuti azithirira, muzichita ulimi wa nthirira. Kuti azithirira, tizita ulimi wa nthirira. Achinyamata ambiri, focus yawo ndi achinyamata athandizidwe malo ano. Apart from matraining zimapanga ineyo malipirisaja, iyi ikhala kuti Amazing B and ILO, achinyamata bwerani, mwayi wanu. Akutero tu Clara Kamlomo, mlendo wathu mu program ya lero ya Cruise 5, amene ndi munthu amene analandira Best Business Personality Award ya 2023. Komanso mmene akunenera, sichokhala chimene walandira, walandira ulemu wapadera kuchokera ku mabungwe osiyanasiyana kupanga recognize ma effort yake ngati mulimi, osatinso china chilichonse, koma ngati mulimi. Ndipo mulimi wake, tikamati mulimi, osati oti oyenda pa tractor yayi, koma mulimi ovala jombo nkupita kudimba kuja kukaponda dothi la makande kumene kuja, kutulutsa zisisi zimene Chauta anabisa pasi pa nthaka, komanso gwafa okoma kwambiri. Nyimbo number 4 mpulogalamu ya Cruise 5. Number 4 ikhale Onesimus, Hosanna. Oh, haleluya, hosana! Tikutero program ya Cruise 5, Onesimus. Zikutheka kuchokera kuno ku Amazing Bee Farms, kumene tili pa project yayikulu kwambiri, ndipo kuchita manyazi kuwaonesa. Ayi, masukani, ife napazani kuti mudye. Ndikuchita manyazi, komabe mukandikana pamaso pa anthu, inenso ndidzakukanani pamaso pa Atate wanga. Ndiye tayesetsa ndithu kugwira ntchito, tatsala ndi muwiri ameneyu, koma tiona kuti zitheka bwanji. Pamalo pano munthu kamabwera umachita kuona kuti pano ndiye ndikulowatu kumudzi kwenikweni. Eh, kumudzidi. Kukhota pa kukhota pa kukhota udzafika kuno kuti andiwe umakhala pompano. Ine ndimakhala konkuno. Uli ndi nyumba kapena umakhala mtawuni kubwera kudzayendera kumabwera? Ayi, namanga nyumba konkuno, ndikukhala pamunda pompano. Yes. Ndi mudzi mwenimwenitu muno. Ndi mudzidi. Nezi makhala bwanji kukhala kunoko kumudzi? Anthu ena amaopa tu zimene ziti iya. Adapa ena anthu akabwera amati kumakulala umakhala bwanji? Suopa? Mwakuti koma ukamaopa ndi sungapange zinthu. Yeah, true. Sungapange zinthu because kuti uzipanga operate ichichi kuchokera mtown, mangoyimba mafoni, zambiri siziyenda, omwe zikhala pomwepo. So nangopanga chiganizo chochiti ndipite ndikakhale. Unamanga nyumba panopo? Ndamanga nyumba. Kubwera kudzakhala? Kubwera kudzakhala. Magetsi? Nayi, magetsi sanafike, koma timayuza solar. Machaja kafoni bwinobwino? Bwinobwino, phone, laptop, timaonera TV. Ndi mmene mmakhalira inuyo mtown muja, ine nambanga Area 43 yanga kuno. Oh. Koma ndege usiku zimadutsa kumbako? Ndege ine ndimapemphera. Anthu akuluakulu akudutsa. Ndimapemphera, ndimangomva nyumba kwangayi. Ayi. So it's a normal life bwinobwino ndithu. It's a beautiful life. Actually, it's a beautiful life. Ndikwapheya kuno Kwazi, kwambiri. Away from town drama. Nkhani zina timangomva zotaita. Ati ya kunali zakuti. Kunali zakuti, kunali mademo, ife kuno sitimachamacha. Kuno kulibe, kulibe kuno. Ayi. Mademo akuno ndi amagwafa, kugendana ndi magwafa basi. It's a beautiful life. Umangoyenera udziwe kuti anthu akumudzi achozikhala nawo bwanji. Sakhale munthu wonyada, ndiye simugwirizana. Ukhale upange nawo ubale, nde ukunjoya. Ukamachitika za mmudzi. Kumachitika za mmudzi upita nawo, timapita ku ufumu, timapita ku maliro, timapita kuona ana akabadwa. Ukamati khala nawo choncho anthu amadzoti, oh, munthu uyu ndi mnzathu. She's one of us. Yeah. Koma ukachita usileyi kuno, Pavuta. Kukhala. Pavuta. Usileyi mukafika pa bunda apa kumalowa kuti Usileyi ndimakambira pa kupita kumene paja. Ukamabwera kuno. Kuno Kuno ndabwera kumudzi kuno. Ndithu. Komanso I see kuti apart from kupindula iweyo ngati munthu, community yakunonso ndiyo imathandizika koto ndi Ko family. Basi panopa ndi pamene anthu amabwera, olo kuti ufa watha munthu amabwera. Odi ineyo nde ndibe chichonse lero mundipatse ganyu. Ndimamuuza ache chapo. Ka 3000 ndi aka. Bigili munthu Akaguleka bigili. Akagula. Timakhala ndi aganyu. Panopa tili ndi a farm manager. Timakhala normally timakhala ndi ntchito awiri, yet okhazikika, nyumba zilipo ziwiri uku ndi uku, mabanja awiri amene tikukhala nawo pano. Mukaona kuti akupindula already, tapanga create ma jobs, ali ndi ana, kwina ana atatu, kwina ana awiri, ana 5 ndoti tikukhala nawo pano. So akupindula as a community. Komanso apart from awawa okha ntchito sangakwanitse, ndeti timakhala nthawi mabwera aganyu, umakhala aganyu kuno anthu mpaka 30 40 kumene tsiku limodzi. Kugwira ganyu yokolola chimanga, kutonola chimanga, kupeta, kuyika m'matumba. So it depends ndi ntchito ilipo yayikulu bwanji. Pena amafuna ganyu 5 okha, ndi anthu athandizika kwambiri, not apart from ganyu yokha, koma kuphunziranso zambiri. Akamagwira ntchito muja amaphala aphunzira. Fertilizer timathira chonchi. Nomukuona kuti ka impact kameko ndi mminda monso kamba kuti Zimene akapanga kuna amati akwakala kuja timapanga chonchi. Amati kwa asisi. Oh, kwa asisi. Kwa asisi ne Kuti munthu sina waulemu. Clara? Ne munthu waulemu iwe ndi amene unezezo job. Zakhala? Jakazi. Yeah, ine ndi asisi. Ine ndeso ndati ziliso asisi. Lero ndikucheza ndi asisi program ya Cruise 5. Asisi, kwa asisi tilaphunzira ichi. Amapanga Kwa asisi. chonchi. Kwa Iwo asisi aja amapanga amapanga chonchi bwanji. Inenso ndikayesere kwathu. Ulimi wa nsomba ukutheka bwanji pa mtunda ngati pamene amaziona kwa asisi. So even kaganizidwe kawo anthu amba kutani? Amba Kusintha. kumasintha. Nkhani ina ndi ya mechanized agriculture, and anthu akhala akunena kuti haya akuluakulu khasu tilitaye, chikwanje tagwiritsa ntchito nthawi yayitali, and ngati pali chifukwa chine imene sitikutukuka ngati dziko ndi chifukwa choti Makasu. Khasu. Iweyo comment yako ikhalira ali pa nkhani imeneyi? Ndizoona, kumeko mmene ndikuyenera tizipita, mmene ndikunenera malo anu anda akulu, anthu amene makhala opena sangakwanise. Pamene wakha kuti muli ndi ma tractors aja, tsiku limodzi chima zoti ntchito yata yaoneka. Yachitika. Olo masiku awiri zimene zimapanga fasten zinthu. Ngati mwalima mwapanga mizere yanu nthawi yabwino, ndoti mvula ikupezani mutakonzeka, ndoti ngati mvula ikupezani mutakonzeka, mudzala nthawi yabwino, muthira fertilizer nthawi yabwino, mukapeza kuti zinthu zikuyenda. Koma apeza kuti olo anthu ena amene alandira fertilizer olere alandira fertilizer koma aganyo alibe, ndoti kulima musanayambira mpaka na mvula ikupita. So mechanization is we are supposed to go into mechanization, yes. Tikuyandika mapeto kwakucheza kwathu, and anthu ena ataonera program ngati akuzokhala ndi chidwi kuti mwina nawonso ayesereko kulikonse kumene aliliko pa size imene angakwanitse, tatiopsezani kuti chimene tikuyenera kukonzekera ndi chani pamene tikufuna kulowa mu ntchito ngati imeneyi, kuti mwina tisachite kadzidzimuka tizikati akoma izizi asisi adanena pa program ya Cruise 5 kuti aya akuluakulu konzekerani izi, mukadutsa komabe izi ndofuka kuziyembekezera. Yes. Ah, kuno ndiye kuli ma stress. Zimavuta. You see like beautiful beautiful post on Facebook, zikuyenda choncho, ma challenges timakhala nawo. Mvula imachita zake, ndalama zimasowa, so munthu ma markets amasowa kwambiri. Nankha kuti ineyo ndine munthu wakhama, ndine munthu wolimbikira, ndimatenga katundu wanga ndikukagulitsa door to door. Timakhala ndi ma door deliveries. Tenga zinthu ndikukasiya m'manyumba mwa anthu ndi m'maofesi mwa anthu, koma marketing should not be that hard. So mukabwera mu farming muzakumana ndi ma challenges ama markets. Ndiwene okhala munthu wolongolola, munthu wojiya godi wako, olengezera malonda bwino. So ukonzekere kuti misika ikakusowa, ukonzekere kuti mvula imatha kupanga zake, ukonzekere kuti you have to deal ndi anthu akumudzi. Kukhala kumudzi ngati kunoko ndi zovuta. Ndofuna usinthe kwambiri imene umachitira zinthu. Usinthe zinthu zako mmene pamene umachitira. Amaganizira iwo nimwe amachitira zinthu, nimwe umachitira. Ndizosiyana panopa kuti ife timakawa chimanga pamunda pano. Amakawa Amakawa ameochi kufana chimanga yake chimachita bwino chaka kosiya chaka. Kulibe chimanga koma pake pacha chilipo. So you have to deal with that kind of mentality. Foko bizoti wagula famu ngati yakulala yoti kalekale inali chimchenga chokhachokha, anu ake mudziwo samapindula. Anapanga abandon. Kukangobwera iweyo, zinthu zamba kuyenda. So you have to be prepared to deal with people. You have to deal ndi anthu antchito. They are stressful, zimatopesa, kuyambana kutani kuti chinthu chitani chilongosoke. So Komatu you have to be tough ndi anthu. You have to be tough. Sikuti ungamangokhala kuti ayi unena. Sungamanyanyale daily, sungamanyanyale, ndekuti chimene ufuna upanga chija sukwanisa. Masomphenya ako ndi otani? What do you want to turn this into? Ukamadziona mwina 5 or 10 years kutsogoloku, Amazing Bee Farms itakhala ili pati? One, masomphenya oyambirira ndi turning this place into an agri business hub, zimene zili on its way ndi a International Labour Organization zitheka. Two, ndikufuna akhale malo odalirika. Timapanga produce, kupanga supply, koma akhale malo odalirika onena kuti ndikapita wakulala, anytime, any day, tomato ndikampeza. So tiyenera tikhale ndi ma greenhouses aja, ndi kumene tifuna tilowere. Komanso processing, tiyenera tizambe kupanga processing zinthu zathu, kumapanga ma canned zinthu, kumazipanga can, even exporting kunja. Tiyenera kuti tiyambepo kupanga export because there are markets there oti tikhoza kupanga export, koma pa level ya exportation we are still producing ibe zochepa. So tiyenera kuti tikulitse ndithu zinthuzi. That's the idea. Nakhudzira kumapeko chotanena za B kuti pamene anachokera. That must have hit you hard mwana wako atamwalira. Yes. How did you manage koma to get back on your feet? For anthu ena zimasokoneza kwambiri kupeza kuti mpaka na Umabalalika kwambiri. Inenso ndinabalalika. I think being in the past, maybe if you came here like a couple of years back, mwinazo nkanakanika kuyankha. Zimabalalisa, ndi zinthu zovuta, koma you have to seek help. Hey, issues ya mental health, you have to seek help when you are hit with this kind of things. It's a big loss. Ndikanathadi kubalalika, koma I think ndinathandizidwa msanga. There was a certain person, a guardian angel. So he saw me ndo time ena ndikapanga kale farming, and he saw me, said, "Uyuyu wamba kubalalika, namba kubalalika." Iwe mwini osadziwaso yayi. Ndibona ndimakana. Together. Ndimakana. I'm okay. You need to see a psychologist. Said, "No, I'm fine." For me, fine was working hard mawa mpaka madzulo, ndikangotenga ndalama zija ndoti Friday zinjoy. So kumalawi kunoko timaona kuti she's strong, wow, she's moved on quickly, you see? But it wasn't the case. Somebody noticed kuti this is not normal, the way this girl is having fun and all that, it's not normal. So he said, "You have to see a psychologist." So I had a meeting with a psychologist for a month, if not two. So that really helped. It's tough to move forward when you encounter such losses. But you need to seek help, and you also need to trust God. Kuti Mulungu samapanga zinthu zimene ufune iweyo, amapanga zinthu zimene zamkomere iyeyo. So you still have to trust God and go on with your life. Kopanda Mulungu nde sungapange, you can't go on. Akutero tasanambe kutilalikira, mwina ufunika tithawiretu pano fa zone kuti zalowa kumavesi tsopano kucheza ndi Clara Kamlomo, mwini wake wa Amazing Bee Farms. Ndithu. Mawu otsiriza musakatenthe bulengere, ndine ndimafunsa ngapo amene ndimafuna ndimalizitse, koma poyamba, do you have anything mwina imene ukufuna kunena about this farm or maplani ako ngati munthu? I just want to encourage anthu kuti tabwerani mutipange support, buy ma services athu. Timapanga consultancy, ndine waganyu ndithu wa mminda mwanthu. Ndimachoka pano ndimakagwira ganyu mminda kwa anthu ena, kukayang'anira antchito awo, kukapangira mupange chonchi apa, mupange chonchi. Kukapangira draw plan kuti ziziyende bwino, ma achimwene tipange chonchi, chonchi, chonchi. So buy our services, buy our products. Ndife achinyamata, tikuyesetsa kumbali yathu, tikufunanso support ya inuyo. Komanso achinyamata anzanga atsikana. Makamaka achinyamata onse atsikana ndi anyamata, achinyamata onse, koma focus yanga kwambiri ikhala kwa mwana wamkazi. Please focus, tipeze zochita atsikana. Pali mavuto ena ake amene akugwera atsikana ambiri chifukwa chonena kuti chochita sitikumakhala, tilibe ma plans ifeyo, tilibe ma goals, ndi anything coming ino zoti munthu chamubalalisa kwambiri atsikana. Even my issues to do with gender based violence in marriages, there are issues nthawi zambiri to do with kusazidalira asopeka. When you're not mzimayi wozichitira wekha chino yake, umapeza kuti ulibe voice. Nde ineyo ndimamva chisoni ndikamuona azimayi amene akuvutika eti, because they don't have a voice, and they don't have that voice because alibe kachochita kenaka. Tsono ineyo ndikanguti ndiyankhule apapa, ndibwezi ndilowera kuti? So atsikana, please, ngati ndi ulimi umene ufuna kupanga, yamba nupanga, osachita manyazi. Sungathimbirire, koma upeza life yonena kuti izikuthandizira kuti your marriage should be better, your association in the community should be better, you should be able to find zofunika pa moyo wako wekha. So that's my message to young girls, and that's what I'm trying to encourage kwambiri. Komabe usalepherabe kablesa pena pake kuti mina when times are hard Ah, it's very- akamaona zinthu ngati zizi amazoti awawa kungo pamwambapa kutionetsa ndimalima, ndimatani, koma nkhani yeneni ndiyoti pali wina wake amene amaperekera ndalama kuseri. Joab, ngati sunanenedweko fiti, ngati sunanenedweko kwa satanic, ngati sunanenedweko kuti uli ndi blesser, sukukankha. People will always think like that, people always think like that, but when you go to my social media, you will see kuti munthu amagwira ntchito, amapanga chonchi, wapanga advertise ma trainings. Anthu amene amalowa ma trainings athu amadziwa kuti kumakhala anthu angati mklasi, tinalipira anthu angati. So multiply that number of people with the fees that they were paying, ndikakanika kugula galimoto. Ndiye mwati anthu azikunenako pena pake ndekuti chake chikusuka. Hey, when you are on the top, you become the topic. Tidziwe topic yathu ya lero. I've got a set of questions which I'd like to ask you, which you can only answer yes or no. But first I want you to tell us your full name. What is your full name? My name is Clara Teleza Kamlomo. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? Yes. Do you have children? No. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever been hospitalized? Nah. Have you donated blood? Yes. Do you know your blood group? Yes. Have you ever smoked weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? Yes. Would you smoke weed? No. Have you broken someone's heart? Yes. Have you had a crush on someone? Yes. Are you married? No. I think tiyimire pomwepo. Eh. Think Musapitirize. Tisapitirize. Namba kudzamwa, musapitirize. Ndaona kuti Eh, kenako. wanga ali pachoshe. Nyimbo yomaliza ikhala nyimbo yanji mu Cruise 5? Ayi, nyimbo yomaliza ikhale "Plan" by Praise Umali. Ite. God had plans already. Iyo ndiyo inali plan. Yes. Kuimba kwa Praise Umali, program ya Cruise 5, ndimene tamaliziranso kucheza ndi mlendo wathu Clara Kamlomo, mwini wake wa Amazing Bee Farms ku Bunda kuliro.